Nyob zoo na, lawv peb rov qab tuaj thaij movie os. Ntshai kuv ua dab lawm na, lawv tuaj tua kuv ntawm kuv lub ntxa na. No ces ua kuv lub ntxa lawv muab kuv faus no ces lawv tuaj tua kuv na. Koj tsis tawm ces koj txhob tu siab rau kuv, ceeb yuav nrug koj thov. Koj hais lawm, koj hais txuas lub no npais. Koj tias koj tuaj no tsis yog tuaj ua phem rau nws, koj tuaj nrog nws tham xwb. Nws kav tsij tawm los koj muaj lus txhad nrog nws tham. Maiv Kab, koj nyob qhov twg? Kuv tuaj ntawm no. Kuv tsis yog tuaj ua phem rau koj, kuv tuaj nrog koj tham xwb. Koj mus tsev nrog koj tham. Hais tus rau li no. Me ntxhais Maiv Kab, twb koj tso ho, tso tso. Peb tus saub. Xav tias tsis tso no. Tso ho. Tso kom nrov nrov. Yog peb. Me ntxhais Maiv Kab, koj nyob qhov twg? Cia li tawm plaws los. Kuv yog Yaj Saub Siv Yis, kuv yuav muaj lus tseem ceeb nrog koj tham. Kuv tuaj ntawm no tsis yog tuaj ua phem rau koj, kuv tuaj nrog koj tham xwb. Koj tau qeej kis. Koj ntsia tham lub mas heev kom nws tom koj lub ntsej muag xwb na. Ok. Koj ntsia huv nws tsis tom lub ntsej muag ces ob tug lub ntsej muag pom tshiab, koj lub tsis pom tshiab ne, koj lub xuv foob ne. Ntsia thẳng, đúng như thế. Me ntxhais Maiv Kab, koj nyob qhov twg? Cia li tawm plaws los. Kuv yog Yaj Saub Siv Yis, kuv yuav tuaj nrog. Kuv tsis yog tuaj ua phem rau koj, kuv tsuas tuaj nrog koj tham xwb. Kuv muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham xwb. Koj nyob qhov twg? Cia li tawm plaws los. Nyob saum roob nyob qab ha los cia li tawm plaws los. Koj tib ntsia tuaj no tab sis koj tau khoom huv lawm. Koj txhob los khoom huv, koj ntsia tib mus rau tid, nhìn thẳng no no thôi, nhìn thẳng vào cái. Peb. Me ntxhais Maiv Kab, koj nyob qhov twg? Cia li tawm plaws los. Kuv yog Yaj Saub Siv Yis, yuav muaj lus tseem ceeb nrog koj tham. Yog koj nyob qhov twg ces cia li tawm plaws los. Koj lub txab neeb tsis tau npaub, koj hais lus npaub koj phải ua lub txab neeb npaub no phải theo như. Koj không được đâu, nws yếu quá. Koj mas, koj ua koj twb los tab sis koj hais lus ces koj daw lawm. Koj phải cho nó, koj thầy nws mus tsaug koj lub qhov ncauj, nws mus tsaug thob tes đi với nhau, đi với nhau là con quên ngay lập tức. Tes mus tes qhov ncauj mus qhov ntej a. Koj kwv hais koj cái này không phải nghĩ đâu, cái này thì koj ua theo bản năng, qhov no koj phải nghĩ. Nghĩ koj li hais los bản năng koj kwv ua no no xwb mas. Koj tso tes tes. Ok nhá, làm nhá. Làm lại từ đầu nhá. Koj tso pliag koj li hais os. Nhìn thẳng vào cái màn hình này. Yog peb. Me ntxhais Maiv Kab, koj nyob qhov twg? Cia li tawm plaws los, kuv yog Yaj Saub Siv Yis yuav tuaj. Kuv tuaj nrog, kuv tuaj no tsis yog tuaj phem rau koj no sas. Kuv tuaj no tsis yog ua phem rau koj. Tuaj phem koj hais qib qeeb a. Cov neeg lawm hais qib qeeb a. Kuv tuaj no tsis yog tuaj phem rau koj, yog koj nyob qhov twg ces cia li tawm plaws los, kuv yog tus Yaj Saub Siv Yis yuav muaj lus nrog koj tham. Yog peb. Me ntxhais Maiv Kab, koj nyob qhov twg? Koj cia li tawm, Nco ne. Tus tub ua tsis los li. Không phải là cứ như là con chân cầu nó. Tsis yog, không phải đâu. Hais tas no hais koj tsis yog los koj muab koj tus ntes, koj khwv zuag kiag no tau tas tau, koj coj los hais no. Koj hais nce hnub tom no, txhob tis khau khau lawm tsis zoo, hais no tas ces koj li muab hlawv kiag li no. Koj hlawv, koj txhob hlawv qab na, hlawv no li no. Kom ci ci tas ces koj li saib koj muab ua kiag li no ces li laim. Zoo nkauj. Paub ho, tsis paub ces nws xem tsis zam nws, lawv saib đơ đơ, lawv cười mi. Không sợ mà nó cười đó. Ua tes tau tsawg daim yuav tsawg daim mas. Paub ho, làm đi, làm đi. Muab máy tháo cho để peb thaij tsis los. Ib leeg ntsib kiv daim xwb. Ntsib daim xwb. No muab tso tus tus no ib leeg hlawv huv si li. No ntag los? Yog. Ua kiag tam sim no tsis muaj ib. Koj mej tes no ces tau kiag ib daim xwb mas. Mej ces tshuav nyiaj. Peb. Ua lub, ua lub, ua lub.